Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ya Allah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana ya wasi'al karam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Sampai mana? Bismillahirrahmanirrahim. Sekalian ubalan ya. Faiza qara'tuha. Oi. Bismillahirrahmanirrahim. Faiza qara'tu mongko ing dalem nalikane maca sapa ingsun guna ing arba'a ayatin ala nafsi ngatasi awak ingsun tafallatna mongko lepas mongko ujul opo arba'a ayatin. Ketika saya baca 4 ayat itu hilang dalam diriku, kata Sayyidina Ali. Wa ana halutawi ingsun iku ata'alamu belajar sapa ingsun al yauma ing dalam sedina, sedangkan saya dalam sehari belajar arba'ina ing 40 apane ayatan ayati au nahwaha utawa padane arba'in. Fa idza qara'tuha mongko nalikane maca ingsun ha ing arba'ina, ketika saya baca 40 ayat ala nafsi ing atase awak ingsun faka'an nama kitab Allah mongko kaya-kaya sak temene kitab Allah Al-Qur'an iku baina aini ing dalam ngarep ingsun walakot kuntulan teman-teman ono sapa ingsun iku asma'u mendengarkan ingsun al-hadis ing hadis, padahal saya juga membaca mengikuti hafalan hadis. Fa idza qara'tuhu mongko nalikane maca ingsun hu ing hadis tafallata mongko ujul lepas lali opo tafallata mongko lepas atau ujul opo hadis. Padahal wa ana utawi ingsun al yauma ing dalam satu hari iku asma'u mendengar ingsun al ahadisa ing pira-pira hadis
padahal saya mendengarkan banyak hadis. Fa idza tahaddatstu mongko nalikane maca hadis sapa ingsun biha kelawan ahadis, nganyar-nganyari ingsun biha kelawan ahadis, lam ahrim mongko ora salah sapa ingsun minha saking lam ahrim ora salah sapa ingsun minha saking ahadis harfan ing satu huruf. Faqala mongko dawuh lahu maring Sayyidina Ali sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, inda zalika ing dalem nalikane mengkono qaulu Ali iku mukminun, ai tegese antau tawi sira iku mukminun wong kang iman, warabbil Ka'bah lan demi Tuhan Ka'bah, ai Abul Hasani wahai Abul Hasan Sayyidina Ali. Summa qala nuli ngucap sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi, hadza utawi ki hadis iku hadisun gharibun, hadis gharib. Warawalan meriwayatkan ing hadis sapa Al-Hakim Imam Hakim fi Mustadraki ing dalam kitab Mustadraki Imam Hakim. Summa qala nuli dawuh sapa Al-Hakim ala syarti syaikhaini ngatasi syarat Bukhari Muslim, syaikhaini Bukhari Muslim radhiyallahu ta'ala anhuma, wallahu a'lam. Warawalan meriwayatkan sapa al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala bisanatihi kelawan sanate Imam Ahmad an Ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, qala sapa Ibnu Umar, qala bersabda sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masalul Qur'ani utawi perumpamaane Al-Qur'an iku masalul ibili kaya umpamane unta al-mu'aqqalati kang dicancang kang diikat, inta'ahada lamun ngeramut, inta'ahada lamun ngeramut ha ing al-ibil, ha ing unta ing ibil, sapa sahibuha wong kang duweni ibil. Jika yang punya unta itu merawat, amsaka mongko ngeker, amsaka mongko njogo, nyekel, ngeker, ngeker menahan sopo sopo sohib, menahan sopo sohib ha ing ibil, wa intaroka lan lamun ninggal, wa intaroka lamun ninggal sembrono lengah, meninggalkan sopo sohib ha ing ibil, zahabat mongko ilang ucul, zahabat mongko ucul opo ibil. Al-Quran diumpamakan seperti onta, kita merawat dengan baik, kita jaga, kita pegang dengan kuat, maka dia akan aman. Tapi kalau dilepas, maksudnya tidak dirawat, dibiarkan begitu saja, maka akan hilang. Warawal meriwayatkan sapa Al-Bazzaru Imam Bazzar rahimahullahu ta'ala bisana di kelawan sanati Imam Bazzar an Ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, qala dawu sapa Ibnu Umar, suila ditangleti sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ditanya, ayun nasi utawi endine menungso, ayun nasi utawi endine menungso iku ahsanu luwih bagus, apane qiraatan macoe, apane qiraatan oleh maca, apane qiraatan oleh maca. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, man rupane wong idza sami'ta nalikane mendengar sira hu ing man, yaqra'u hale maca sapa man, ra'aita mongko ningali sira annahu ing satemene man iku yakhsha wedi sapa man Allah ing Allah azza wa jalla. Ketika Nabi ditanya siapa di antara manusia yang paling bagus bacaan Qur'annya,
Nabi menjawab, yaitu orang yang kalau kamu mendengar bacaannya dan kamu melihat orang yang baca, dia sangat takut kepada Allah. Kelihatan dari bacanya dia kelihatan takut kepada Allah, maka itulah orang yang paling bagus bacanya. Warawalan meriwayatkan sapa al Imam Ahmad rahimahullah taala bisanadihi kelawan sanate Imam Ahmad an Abdullah bin Amrin radhiyallahu taala anhu. Qala dawu sapa Abdullah, ja'a teka sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah maring Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala moko dawu sapa rajul, ngucap sapa rajul, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, inni aqra'ul Qur'ana, ini sak temene ingsun iku aqra'u maca ingsun Al-Qur'ana ing Qur'an. Fala ajidu mongko ora nemu sapa ingsun qalbi ing ati ingsun ya kilu angen-angen apa qalbi, ya kilu memikirkan apa qalbi alaihi ing atase Al-Qur'an. Seorang laki-laki bertanya sama Rasul, ya Rasul, saya membaca Qur'an. Faqala mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya baca Quran tapi hatiku kok sama sekali tidak memikirkan tentang Al-Quran. Kemudian Rasul menjawab, inna qalbaka sak temene ati sira iku husya diiseni. Husya diiseni apa? Qalbaka al-imana ing iman, diiseni iman. Wa innal abda sak temene hamba iku yukta diparingi sapa hamba, diberikan sapa abd al imana ing iman qoblal Qur'ani, sebelum Qur'an. Padahal hati setiap manusia itu sudah diberikan keimanan. Kapan? Ketika ditiupkan ruh, ya kan? Alastu bi rabbikum qalu bala syahid. Berarti setiap manusia itu sudah punya fitrah tauhid, punya iman kepada Allah. Jadi harusnya ketika Quran itu dibacakan, harusnya menambah keimanan. Kalau tidak, berarti hatinya ini yang sudah kalah pengaruh dengan yang lain. Wa bihadzal isnadilan kelawan iki sanad anna rajulan satemene wong lanang jaa teka sapa rajul bi ibnin kelawan gowo anak lanang, membawa anak laki-laki lahu maring Kanjeng Rasul. Faqala mongko ngucap sapa rajul, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, inna bani satemene anak lanang ingsun yaqra'u membaca sapa ibni al-mushafa ing mushaf bin nahari ing dalam siang hari, wa yabitu lan nginep turu sapa ibni billaili ing dalam malam hari. Faqala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matan kimu ora natrapi, ora menghukumi sapa sira inna benaka sak temene anak lanang sira iku ya zillu netepi ing dalem awan sapa ibnaka, netepi ing dalem awan, di dalam naungan mendung awan. Inna ibnaka ya zillu netepi ing dalem awan sapa ibnaka zakiron hale wong kang zikir. Wa yabitu lan turu lan bermalam sapa ibnaka, wa yabitu lan turu ing dalem wengi sapa ibnaka saliman hale selamat. Satu hari ketika seorang anak laki-laki baca Quran di siang hari, malamnya tidur, itu seperti siangnya mendapat naungan awan, malamnya selamat, malamnya diberi keselamatan. Apalagi kalau bacanya siang dan malam. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sudah ya.
Rawa meriwayatkan sapa At-Tabrani rahimahullahu taala bisanatihi kelawan sanad Imam At-Tabrani an Abdillah bin Amr radhiyallahu taala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Kanjeng Rasul man qara'a man utawi sapa wong iku qara'a maca sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an faka'annama kaya-kaya sak temene ustudrijat didadekaken derajat didadekaken ustudrijat dijadikan opo an-nubuwatu sifat kenabian. Siapa yang baca Quran seolah-olah dia masuk pada derajat kenabian. Baina janbaihi ing dalam antarane lambung loro iman. Baina janbaihi dua lambung iman. Wairi annahu ora sak temen iman. Wairi annahu ora sak temen iman iku layuha ora diberi wahyu sapa ilaihi maring man. Wa man utawi sapa ne wong iku qara'a maca sapa man Al-Qur'ana ing Qur'an fara'a mongko ningali sapa man fara'a mongko meyakini utawa ningali sapa man anna ahadan satemene wong siji iku uktiya diwehi sapa ahad diparingi sapa ahad afdol kang luwih utama mimas tinimbang barang uktiya mimma tinimbang barang uktiya kang diparingi sapa man faqat azzoma mongko temen-temen ngagungake sapa man ing barang sawara kang ngasorake sawara kang merendahkan sapa Allah Gusti Allah wasawara lan meremehkan wasawara lan merendahkan sapa man ing barang azzoma kang ngegungake sapa Allah azzama kang ngegungaken sapa Allah Gusti Allah. Jadi orang kalau membaca Al-Qur'an seolah-olah dia merasa bahwa dirinya mendapatkan derajat kenabian di antara lambungnya padahal dia tidak diberi wahyu. Itu orang itu menganggap dirinya itu agung, padahal enggak begitu. Jangan mengagungkan sesuatu yang dikecilkan oleh Allah. Jangan merasa kita itu terus hafal Quran terus seperti jadi nabi gitu, enggak boleh. Terus kalian juga begitu. Ketika kalian diberikan Allah kelebihan, kalian itu bisa baca Quran dengan baik, ya kan? Itu jangan kemudian kalian merasa ada sesuatu yang diberi orang lain yang lebih baik dari itu. Bahwa Al-Quran yang diberikan kita bisa baca itu anugerah terbesar. Apalagi hafal. Sudah gak ada yang ngalahkan itu. Jangan terus aku sudah hafal Quran ngapain, hidupku kayak gini aja. Itu orang itu sudah merendahkan sesuatu yang Allah besarkan. Allah sudah menganggap agung orang hafal Quran, terus dia merasa remeh. Naudzubillah min dzalik. Ruya diriwayatkan aidan an Abdillah bin Amr radhiyallahu taala anhu mauqufan hali hadis mauquf. Qala dawa sapa al Imam Ahmad bin Hanbal fil musnad ing dalam kitab musnad haddatsana cerita ing kita sapa Abdullah haddatsani cerita ing ingsun sapa abi bapak ingsun haddatsana cerita ing kita sapa Abu Sa'idin maula Bani Hashim budak pamergekane Bani Hashim. Haddatsana cerita ing kita sapa Ubad ibnu Maisarah anil Hasan al-Basri an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Rasul man utawi sapane wong iku istama'a mendengarkan sapa man ila ayatin maring ayat siji min kitabillahi saking kitabe Allah Ta'ala. Siapa yang mendengarkan dengan seksama satu ayat saja dari Al-Quran, kutiba mongko dicatat lahu maring man opo hasanatun kebagusan siji
mudha'afatun kang ditikel-tikelaken, kebaikan yang dilipat gandakan. Wa man utawi sapa ne wong iku ta'ala maca sapa manhu ing ayat, kanat mongko ana apa ayat lahu keduwe man iku nuron kaya cahaya yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Siapa yang mendengarkan satu ayat saja dari kitab Allah dicatat kebaikan yang berlipat, dan siapa yang membaca ayat maka ayat tersebut jadi cahaya nanti di hari kiamat. Min fadhailil Qur'an li Syekh Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala. An Farwada bin Naufal al-Asja'i qala kuntu ana ingsun iku jaron tangga li Khabbab bin Araf li Khabbab bin Araf radhiyallahu ta'ala anhu fa kharajna mongko metu sapa kita marrotan ing dalam saambalan sekali minal masjid saking masjid. Fa akhadha mongko nyekel fa akhadha mongko ngalap sapa Khabbab biadi kelawan tangan ingsun faqala mongko ngucap sapa Khabbab takorro pendekat sira pareko sira dekatkan takorro dekatlah sira ilallahi maring Allah bima kelawan barang istatok takang kuwasa kang mampu sapa sira. Mendekatlah kamu kepada Allah dengan apa yang kamu mau, apa yang kamu mampu. Fa innaka mongko sak temene sira iku lan taqarraba. Ora ngeparek, ora mendekat sira. Ora bakal mendekat sira ilaihi maring Allah. Tidak akan bisa mendekatkan kamu kepada Allah bisyai'in kelawan sesuatu. Ahabba kang luwe dicintai ilaihi maring Allah min kalamihi tinimbang kalame Allah. Mendekatlah kamu kepada Allah kata Khabbab seperti apa yang kau mampu. Kamu kan pintar baca Quran, maka sebenarnya kamu tidak akan bisa mendekatkan diri kepada Allah dengan sesuatu yang lebih dicintainya dari kalam Allah. Berarti mendekatkan kepada Allah itu dengan membaca Al-Quran, karena kalamullah. An Sahli bin Mu'adzin al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhuma an abihi saking bapake Sahl anna Rasulullah sabda menika Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh man utawi sapa wong iku ora maca sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an wa amilalan ngamalaken sapa man bima kelawan barang fihi ing dalam Al-Qur'an. Siapa yang membaca Quran dan mengamalkan isinya Al-basa mongko memberi pakaian sopo walidahu wong tuwa loro nikmat. Al-basa mongko memberikan pakaian ul bisa mongko diberikan pakaian sopo walidahu wong tuwa loro nikmat. Ul bisa diberikan pakaian sopo walidahu wong tuwa loro nikmat tajan ing mahkota yaumal kiamati ing dalam hari kiamat. Do'uhu utawi cahayane tajan mahkota. Do'uhu utawi cahayane mahkota iku ahsanul luwe bagus mindo isyamsi tinimbang cahaya matahari fi buyuti dunya di rumah-rumah dunia. Kalau kalian pernah ke puncak Gunung Bromo, datangnya harus sebelum fajar. Jadi sholat subuh di puncak muadem. Saya pernah itu ya pakai jaket double pakai sarung tangan, pegang air itu wah kayak es, kayak hari-hari ini seperti ini ya, dingin ya, airnya kayak es. Itu tapi 2 kali lipatnya Bromo, karena suhunya itu mendekati 0 derajat. Gitu. Terus sholat subuh di sana, nunggu matahari terbit. Ketika matahari terbit awal itu cahayanya bagus, berwarna-warna. Kalau di sini ya nggak lihat apa-apa. Sengenge ya ngono iku
kalau di sini. Tapi kalau awal terbit coba di pegunungan, keindahannya loh. Itu cahaya mahkota yang dipakai oleh kedua orang tua kita ketika kamu mengamalkan, membaca dan mengamalkan isi Al-Quran. Kedua orang tuamu dimuliakan pakai baju kebesaran berupa mahkota yang cahayanya lebih indah daripada cahaya matahari di dunia. Laukanat lamun ono apa syams matahari fikum ing dalam sira kabeh. Fama mongko utawi apa dzannu iku dzannukum penyonone sira kabeh, persangkaan sira kabeh. Billadzi kelawan wong amila kang ngamalaken sapa alladzi bihadza. Amila kang ngamalaken sapa alladzi bihadza kelawan iki Quran. An Abi Mas'udin radhiyallahu taala anhu qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud layas ora takon sapa ahadun wong siji an nafsihi saking awak dhewe ne ahad illal qur'ana kejaba ing Al-Qur'an. Fa ing kana mongko lamun ana sapa ahad iku yuhibbu cinta sapa ahad demen Al-Qur'ana ing Qur'an. Fa innahu mongko satemene ahad iku yuhibbu cinta sapa ahad Allah wa rasulahu ing Allah lan Rasul Allah. An Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'anu tawi Al-Qur'an iku syafi'un kang nyafaati, musyaffaun kang den trima syafaate. Syafi'un nyafaati, musyaffaun diterima syafaatnya. Wa mahilun lan nuntut, wa mahilun lan kang nuntut, menuntut musaddaqun kang dibeneraken, musaddaqun kang dibenarkan. Man utawi sapane wong iku ja'ala menjadikan, iku ja'ala ndadekaken sapa manhu ing Al-Qur'an amamahu ing ngarepe man. Siapa yang menjadikan Al-Quran di depannya sebagai panutan, Koda mongko nuntun opo Al-Quran hu ing man ilal jannati maring swarga. Siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai imam, maka dia akan menuntun kepada dirinya ke surga. Wa man utawi sapa wong iku ja'ala ndadekaken sapa man hu ing Al-Quran, dadekaken khalfahu ing dalem burine man. Kalau dia menjadikan Al-Quran itu di belakang, kalau di belakang berarti nggak dipakai kan? Barang nggak dipakai taruh belakang. Sing elek-elek kayak buri bahasa kan? Ya, bagus ya, pajang di depan, hiasan. Apa itu pacul kayak buri, sampah kayak buri ku sing elek. Loh, Quran taruh belakang berarti nggak dipakai. Berarti syako, mongkong sako, mongkong giring, sako mongkong giring. Giring opo Al-Quran, nyopir opo Al-Quran hu ing man ilan nari maring neraka. Naudzubillah min. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu an Rasulillahi saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Rasul, inna suratan sak temene surat siji fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an iku salasuna 30 apane ayatan ayat. Tastaghfiru njaluk akan sepuro, tastaghfiru memintakan ampunan. Opo surah, opo surat li sahibiha maring wong kang maca, li sahibiha maring wong kang maca surat. Hatta yufaro sehingga diampuni sapa lahu maring sahib, sehingga yang membaca diampuni dosanya. Rupane surat tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa.
Kalau baca itu dosamu diampuni. Di sini kan ada yang rakaat keberapa itu? Ketiga kalau nggak salah ya. Keempat terakhir ya tabarok. Jadi ini salah satu surat yang kayaknya harus dihafalkan. Syarat mengambil ijazah pondok hafal tabarok. Enak. Ya. Syarat mengambil apa? Syarat pulang liburan hafal tabarok. KTP mulai ngapal sih. Kamu sudah hafal belum? Ya udah nggak usah pulang. Ngapal. Jadi buat aja begitu ya, syarat pulang hafal tabarok. Insya Allah semuanya pasti hafal. Kalau di sini kan ngeri kalau sendirian. Akhirnya ngomong, ya saya sadar kamu dia apa loh, nggak tahu kamu nggak hafal, berarti kamu kerasa di pondok nggak apa-apa, ya udah. Nanti dia akan menghafalkan. Di salah satu pondok itu ada yang kalau rapotnya nggak tuntas, mama nilai rapotnya itu dari sekian mata pelajaran ada 2 mama yang di bawah KKM. Harusnya 80 dia 60 atau 70 atau 75 di bawah KKM. Maka dia harus istilahnya itu remedi. Tapi sebelum remedi pelajaran lagi, dia masuk tatap muka lagi dengan gurunya. Kapan waktunya? Pas liburan. Sampai dia tuntas. Tuntas baru boleh pulang. Ngomong-ngomong ya belajar. Dia sedih. Ya Allah, kok boleh kabeh. Terserah kalau nggak pulang nggak apa-apa, di sini aja. Gratis kok makannya di sini. Sedih tapi dia. Orang tuanya nanya, kenapa sih kamu nggak pulang? Ketahuan akhirnya. Ayo belajar, akhirnya belajar. Tuntas baru pulang. Saya aja dulu pernah karena orang tuanya itu orang kaya gitu ya, punya duit. Terus dia kayaknya memaksa saya pas main ke rumahnya sama BP, anak saya kok gak naik kelas pak. Sebenarnya kalau dikasih kesempatan, saya nanti yakin anak saya bisa naik kelas. Maaf pak, ini sudah keputusan rapat. Nah terus bagaimana caranya anak saya biar naik kelas? Ya nggak bisa pak, sudah keputusan rapat. Ya saya minta bapak, masa gak ada cara sama sekali? Bisa kalau putra bapak selama liburan kenaikan ini mau di kursus, nilai yang di bawah KKM itu asal dia betul-betul dites dan mampu, nanti ada rapat lagi saya mendatangkan semua guru lagi. Tapi apakah bapak bisa membiayai mendatangkan semua guru? Nah, saya siap, termasuk mendatangkan guru untuk privat selama dia libur. Iya saya siap. Akhirnya dia siap biayai guru-guru yang dia nilainya kayak matematik, kayak pelajaran ini di kursus privat 1 minggu. Diuji tetap ternyata nggak tuntas, anaknya nggak mampu. Dulu seleksinya berarti ini ada yang nyerobot ini seleksinya. Harusnya nggak tuntas, dia tuntas. Jangan dipaksakan. Kalau anak nggak mampu ya nanti kasihan dia. Kalau umpama di Tebu Ireng nilainya 8, ya nilai apa? Psikotesnya 80. Ada nilainya 50. Terus dipaksakan masuk. Nanti di sini bingung dia, nggak nutut. Nah, akhirnya kasihan juga, kehilangan waktu ya. Jadi husnuzon aja kalau seperti ini ya. Kecuali dia masuknya seperti biasa normal, terus ujiannya kok jelek, mungkin ketika ujian dia kondisinya lagi ngedrop, lagi sakit, minta ujian ulang, nggak apa-apa. Nah seperti itu. Jadi surat Tabarok ini barokahnya sangat luar biasa. Tabarakalladzi biyadil mulk, surat Al-Mulk. An Abi Hurairah. Di ijazah ini Tabarok al-Mufassal. Ternyata mufassalat itu surat-surat yang tidak sampai 1 hizib itu. Surat-surat pendek. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Rasul la taj'alu aja ndadekaken sapa sira kabeh buyutakum ing pira-pira omah sira kabeh makopira ing pira-pira kuburan. Apakah kamu mau menjadikan rumah kamu seperti kuburan? Ndaklah. Inna syaitona sak temene setan
iku yunafiru melayu sapa setan. Setan akan kabur minal baiti saking rumah alladzi tuqra'u kang dibacakan. Alladzi tuqra'u kang dibacakan fihi ing dalem alladzi ing dalem bait apa suratul baqarah surat al-baqarah. Setan akan kabur ketika dibacakan di rumah itu surat al-baqarah. Setannya pinter itu, suaranya nyetip kok radio, tetap krungu Al-Quran, setannya kabur. Kalau kamu lihat di YouTube ada Jamal dan Laili, itu untuk film anak-anak kecil. Itu Jamal kalau baca doa, itu pasti kalau ke kamar mandi dia setannya ganggu. Terus Jamal baca doa, ketika baca doa itu langsung setan, ada gambar setan kecil terbang gitu ya, ada tanduknya terus bawa tongkat apa itu bawa panah, kabur gitu kan. Nah itu karena saya ketawa karena setan kabur. Setannya kabur, baca doa dulu sebelum tidur. Terus setannya kabur gitu, setannya lari. Bapaknya jadi setannya lari. Ngajarin anaknya. Jadi ada sebenarnya film-film yang bermanfaat untuk anak-anak. Makanya harus didampingi orang tua. Saya setuju kok di pondok itu ada nonton film, tapi harus didampingi. Filmnya harus betul-betul yang sudah dicek oleh pembina. Film ini mendidik dan bagus. Tidak dilepas, kalau dilepas bahaya. Dimanfaatkan media itu. Inna hadzal Qur'an anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh Kanjeng Nabi, inna hadzal Qur'ana sak temene iki Qur'an iku maktabatullah, hidangane Allah. Iku maktabatullah, hidangane Allah. Fakbalu mongko madhepo sira kabeh man ing wong fakbalu madhepo sira kabeh min makdabati saking hidangane Allah. Min makdabati saking hidangane Allah. Mastata'tum ing dalem selagine kuwasa sapa sira kabeh. Inna hadzal Qur'ana sak temene iki Qur'an iku hablullah, talinya Allah. Wan nurul mubin, lan cahaya kang nyata, cahaya yang nyata. Wasyifa'u dan tombo syifa. An-nafi'u kang manfaati. Ismatun tur kang reksa. Ismatun tur dadi penjagaan. Kemarin kan ada itu di WA itu banyak. Ada seorang syekh di Timur Tengah yang mengobati orang bisu dan tuli. Biasanya kalau tuli itu bisu ya, dengan bacaan Al-Quran kan dibaca. Terus di lidahnya ditekan itu bisa ngomong. Nah itu kan berarti bahwa Al-Quran itu syifa, bisa menjadi obat. Kalian kalau lagi galau baca Al-Quran, nanti tenang. Jadi Al-Quran itu obat. Obatnya hati. Kalau hatinya enak, pikiran itu nyaman, otomatis nanti segala sesuatunya jadi nyaman. Saya pernah seorang kiai, saya sowan. Itu kalau putranya ujian besok semester gitu namanya, itu suruh baca Al-Quran minimal 1 juz sebelum ujian. Baca Al-Quran sebelum ujian. Jadi harusnya kalau kamu ujian, pas jam ujian, ba'da subuh, itu harusnya baca Quran. Sehingga terus pikiran kamu itu fresh dengan Al-Quran itu. Sehingga ilmu-ilmu yang dulu-dulu itu menjadi ingat lagi. Yang pernah dipelajari yang dulu-dulu, sudah lama dipelajari itu menjadi ingat lagi. Jangan murni belajar tapi Al-Qurannya ditinggal. Nah itu barokahnya Quran menjadi hilang. Jadi ismatun, Quran juga bisa menjaga dari godaan segala sesuatu. Liman bagi siapa? Liman maring kedue wong tamasaka kang cecekelan, kang berpegangan sapa man bihi kelawan Al-Qur'an. Wa najatun lan dadi penyelamat liman
Keduwe wong tapi akang manut sapa manhu ing Al-Qur'an. An Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu qala sapa Abdullah bin Mas'ud, inna hadzal qur'ana sak temene iki Al-Qur'an iku maktabatullah hidangane Allah. Fakhudhu mongko ngalapo sira kabeh minhu saking Al-Qur'an, ambillah mastata'tum ing dalam sak mampune sira kabeh. Fa inni mongko sak temene ingsun iku la a'lamu orang ngerti ingsun syai'an ing sesuatu asghara kang luwih kecil, luwih cilik min baitin tinimbang omah. Apa kata Nabi, saya tidak mengerti sesuatu yang lebih kecil daripada rumah. Laisa kang ora ana iku fihi ing dalem baitin, ora ana iku fihi ing dalem baitin min kitabillah saking Al-Qur'an. Apa syai'un sesuatu, jadikan karena Al-Quran itu hidangan Allah. Allah sangat suka dengan Al-Quran, maka jadikan Al-Quran sebagai sesuatu yang kamu gunakan dalam hal apapun semampumu. Apa kata Nabi? Saya tidak ngerti sesuatu yang lebih kecil, lebih remeh daripada rumah yang tidak ada sama sekali tentang Al-Quran. Gak tahu ono sing maca Quran omahe, gak tahu ono hataman Quran rumahnya. Maka kalau menempati rumah baru, datangkan itu kori-kori Al-Quran, yang hafal Quran, atau minimal ada hotmail Quran. Acara-acara kamu di rumah itu loh, mau datangin orang, ada kan hotmail Quran, barokahnya banyak. Acara apa saja, ulang tahun, hotmail Quran. Menempati kamar baru, hotmail Quran. Sudah ada Al-Baqarahnya di situ kan. Pernikahan, hotmail Quran nggak ya? Jarang, hotmail Quran. Mau akad nikah, nanti sore calon suamiku datang ke rumah saya untuk akad nikah. Usulin, ada hotmail Quran, sehingga nanti ada barokah Al-Quran. Lupa Ustadz, gak sempat ya. Ini sudah akad nikah gimana nih? Ya udah, suami mau menyentuh istri pertama kali, baca Al-Fatihah 40 kali. Saya aja baca Fatihah 40 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lumayan lama ya. 10 menit sampai 15 menit. Gitu. Minimal ada Al-Quran barokahnya. Kalau lupa loh ya, kalau lupa, makanya direncanakan dengan baik. Mau kuliah, berangkat kuliah, maksudnya kuliahnya keluar negeri, atau kuliahnya tempat tinggalnya pindah, kamu nggak di rumah, pindah ke tempat yang baru, adakan hafal Quran. Gak apa-apa hafal Qurannya di rumah kamu loh, gak apa-apa, gak harus di kos-kosan kamu. Dibawa nanti untuk tempat yang baru, didoakan. Jadikan Al-Quran sebagai kebutuhan hajat yang kau inginkan, biar barokah. Mastata'tum, semampu kamu. Gak mampu 30 juz, ya minimal apa? Surat Al-Baqarah, surat Yasin, Al-Ikhlas 100 kali, Al-Fatihah, semampu kamu. Yang penting jangan sama sekali meninggalkan Al-Quran. Kalau kamu sama sekali sehari nggak baca Quran, ya minimal kamu harus wiritan Al-Fatihah sekian kali baca. Minimal ada surat-surat pendek, Waqiah, Yasin. Jangan sampai dilepas sama sekali. Mastata'tum fa inni la a'lamu syai'an asghara min baitin laisa fihi min kitabillah syai'un wa innal qalba lan sak temene ati alladzi kang laisa ora ana alladzi laisa kang ora ana iku fi ing dalam qalb, ora ana fi ing dalam qalb min kitabillah saking Al-Qur'an apa syai'un sesuatu. Jika ada hati yang di dalamnya sama sekali tidak ada bacaan Al-Quran,
iku khorbun rusak, iku khorbun rusak, kakhoro bil baiti kaya rusake omah alladzi la sakinah, ora ana kang manggon iku maujud lahu keduwe bait, seperti rumah yang tidak ditempati. Hati kalau nggak ada Al-Quran itu seperti rumah yang nggak ditempati, lama-lama rusak. Hati kita rusak kalau nggak diisi Al-Quran. Jadi menu vitaminnya hati adalah Al-Quran. Itu vitamin yang terbaik. An Abdillah bin Mas'udin radhiyallahu ta'ala anhu qala dawu sapa Abdillah, atimu nglanggengono sira, nglanggengono netepono sira, selalulah an-nazara ing angen-angen fil mushaf ing dalam mushaf Al-Qur'an. Istiqomahlah dalam berpegang atau melihat atau angen-angen terhadap mushaf. An Ubadah bin Amirin al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu qala dawuli maring ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Iqra maca sira al-ayataini ing ayat loro, bacalah 2 ayat min akhiri suratil Baqarah ing dalam akhire surat Al-Baqarah. Maca sira al-ayataini ing ayat loro akhir suratil Baqarah ing akhire surat Al-Baqarah. Fa inni mongko sak temene ingsun, fa inni mongko sak temene ingsun iku uktitu diparingi sapa ingsun, diparingi sapa ingsun huma ing ayataini, huma ing ayataini. Fa ini satemene ingsun iku itu diparingi ingsun huma ing ayatene min tahtil arsy, saking ngisore arsy. Bunyinya bagaimana? Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka wa ilaikal masir. Kemudian satu lagi, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Kalau itu dibaca, kenapa ayat itu dibaca? Karena diturunkan langsung di bawah arus, diturunkan langsung di bawah. Jadi barokahnya besar. Makanya dijadikan bacaan wirid tahlil dalam kegiatan tahlil. Berarti yang ada di bacaan tahlil itu berarti bacaan pilihan-pilihan semua. Allahumma ja'alna, hitungannya, doanya, pengarang kitab ya. Allahumma du Gusti ij'alna dan mungkin dadi akan tuan dzurriyyatina wa dzurriyyatina lan ing pira-pira keturunan kita wal muslimina lan wong muslim wal muslimina wal muslim kabeh minal hafizina saking wong kang apal minal hafizina wong kang apal lil Qur'ani maring Qur'an al majid kang agung al karimi kang mulya wattalina lan dadekaken tuan ing wong kang maca Al-Qur'an la wong kang maca lahu maring Al-Qur'an orang-orang yang baca ana al-laili ing dalem tengah wengi wa atrofan nahari lan pucuke awan
di tengah siang hari, wal mustami'ina lan wong kang mendengarkan, wong-wong kang padha mendengar ilaman maring wong koro akang maca sapa manhu ing Al-Qur'an, wal mutadabbirina lan wong kang angen-angen lahu maring Al-Qur'an, wal mutadzakirina lan wong kang zikir kabeh bihi kelawan Qur'an, wal amilina lan wong kang ngamalno kabeh bima kelawan barang umiro kang diperintah apa ma fihi ing dalam Al-Qur'an. Engkau jadikan semuanya iku wal muntahina lan wong kang mareni, wong kang meninggalkan amma saking barang naha kang melarang opo Al-Qur'an anhu saking ma, naha kang melarang opo Al-Qur'an anhu saking ma, wal mukhlisina lan wong-wong kang ikhlas, orang yang ikhlas fi jami'i dzalika ing dalam sekabehane mengkono awal al-hafizina Al-Qur'an, jami'i dzalika sekabehane minal hafizina mulai toko ngarep wabeh orang-orang itu engkau jadi liwajika, orang-orang yang ikhlas liwajika krono panjenengan, krono zati Tuhan al-karimi kang mulya. Ya Rabbana ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, wala taslub ojo dedel, ojo melepas, ojo dedel, ojo mencopot Tuhan hu ing Al-Qur'an min kulubina, jangan lepaskan Al-Qur'an min kulubina saking piro-piro ati kita, wa min kulubihim lan saking piro-piro atine, wa min kulubihim lan saking piro-piro atine wabeh al-muslimin, kulubihim piro-piro atine muslimin, wala lan ora asaro barokati lan ojo melepas Tuhan ing bekas barokai Qur'an, ing labete barokai Qur'an, anna saking kita, wa anhum lan saking muslimin. Innaka satemene Tuhan anta ya Tuhan iku al-jawwadu, zat kang maha lumo, loman al-karimu kang mulya, ar-raufu akeh welase, ar-raufu akeh welase, ar-rahim akeh welase. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Atas izin Allah semuanya bisa dilancarkan, dan jika bacaan saya ada salah atau keterangan yang kurang pas, nanti mohon dimaafkan, bisa nanti dikembangkan lagi, dibenarkan. Ini yang saya ketik tadi siang, sebenarnya saya mau menerjemahkan semampu saya, tapi nggak nututi karena waktunya mepet. Jadi hanya untuk memudahkan saja yang di fotokopi itu. Ini yang inti doa. Saya sendiri belum mengamalkan ini, ya. Cuma saya menukil bahwa ini yang doa yang maksur, yang langsung diambil dari Rasulullah SAW.
litafidil Quran, untuk menghafalkan Quran, wator dinisyan, untuk menolak lupa, Syekh Ibnu Katsir, dari Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala. Di bagian akhir kemarin yang kita baca itu ya, berdasarkan hadis riwayat At-Tabrani dalam kitab Al-Mu'jam Al-Kabir, Nabi Muhammad SAW mengajarkan pada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah yang meminta amalan agar bisa menghafal Al-Quran dan hadis, untuk mengamalkan amalan di bawah ini. Yang pertama, sholat di malam Jumat 4 rakaat. Rakaat pertama Al-Fatihah surat Yasin, rakaat kedua Al-Fatihah Ad-Dukhon, rakaat ketiga Al-Fatihah As-Sajdah, rakaat keempat Al-Fatihah Al-Mulk, ya. Setelah selesai tasyahud, salam, baca banyak alhamdulillah. Ya, kalau banyak itu minimal 100 ya. 100, baca sholawat juga kepada semua para nabi, wa ala sairil anbiya'i wal mursalin, ya. Ada sih sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa Adam wa Nuha wa Ibrahim wa Musa wa Isa minan nabiyyin wal mursalin sholawatullahi alaihi wa salamuhu alaihi ajmain. Tapi kamu terserah, pokoknya baca sholawat untuk para nabi juga. Setelah itu baca istighfar, astagfirullahaladzim lil mu'minina wal mu'minat. Sudah selesai, itu diamalkan minimal 3 kali. Kalau bisa 5 kali, kalau bisa lagi 7 kali. Jika kamu punya niatan untuk menghafalkan Al-Quran, minimal kalau kamu enggak, siapa tahu nanti adik kamu dipondokkan di tahfidzul Quran yang makan ini, mungkin putri kamu atau anak kamu, ya pasti bermanfaat. Terus doanya ini, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma arhamni bitarkil ma'asi. Kemarin ini ya, yang ada di kitab itu. Abadan ma abqaitani warhamni min an atakallafa ma la ya'nini ma la ya'ni warzuqni husnan nazari fima yurdhika anni Allahumma badi'as samawati wal ard zal jalali wal ikram wal izzati allati la turam as'aluka ya Allah ya Rahmanu bi jalalik wa nuri wajhik an tulzima qalbi hubba kitabik kama 'allamtani warzuqni an atluwahu 'ala an-nahwi alladhi yurdik anni wa as'aluka an tunawwira bil kitabi basari wa tutallika bihi lisani wa tufarrija bihi an qalbi wa tusharriha bihi sadri wa tasta'mila bihi badani wa tuqawwiyani 'ala dhalik wa tu'inani 'alaihi fa innahu la yu'inani 'alal khair ghairuk wa la muwaffiqa lahu illa anta. Nah, ini mudah-mudahan apa yang kita kaji senantiasa diberikan manfaat, barokah, dan kita semua semakin cinta untuk baca Al-Quran, punya semangat hidup ini untuk menjadikan Al-Quran sebagai pegangan hidup. Tidak hanya membaca, isinya diupayakan untuk dikaji. Ngajilah tafsir, baca terjemahnya. Jika ada yang nggak paham, mumpung di pondok bisa tanya kepada banyak ustazah. Dan sekarang juga di Mbah Google juga lengkap ya, mau kitab apa ada. Karena itu gunakan fasilitas, gunakan teknologi untuk semakin mendalami Al-Quran. Dan semoga kita semua, keluarga dan anak keturunan kita senantiasa betul-betul menjadi ahli Al-Quran dan mengamalkannya, sehingga hidup kita semua senantiasa diberkahi baik di dunia maupun di akhirat. Ala hadiniyah al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighra wa li jami'il muslimin wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi wa nirka wa nahyaka
warzuqna fahma na'lamu kaifa nunajjika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma warzuqna fahman nabiyyin wa